بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Сийлахь долу Къуръан чохь Дала боху: أستعيذ بالله. وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Дала Къуръан чохь боху: шаьш дехачу заман чохь шайн хӀусамнаношца хаза даха шу, бертахь даха шу, вовшашца къинхетам беш, шарӀо ма-бохху дика даха шу, боху Дала. Нагахь санна шуна цхьа хӀума ца дезахь оцу зударшкахь, дуьненан хӀума шуна ца дезахь, Дала цуьнгахь доккха дика дан мега шуна боху, аша собар деш, аша цуьнца собар дар бахьана долуш, тӀаккха йита сих ца луш, аша цуьнца хан яккхар бахьана долуш, Дала тӀаьхьа дика дан герга ду. Доккха дика, дика доьзалхо а ваьлла, шена муьтӀахь а волуш, ден-ненан муьтӀахь а волуш. Цундела йитар бохуш долу хӀума, пайхамара аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: «أبغض الحلال إلى الله الطلاق», аьлла. «أبغض الحلال إلى الله الطلاق». Хьанал долуш, Далла ца дезаш, Дела реза воцуш долу хӀума зуда йитар ду аьлла. Цундела и зуда йитар, иза вайн махкахь дуккха а дегаш ду уьш, тӀаккха вон хӀума а ду иза, доьзалш бохош хӀума а ду иза. Цундела и зуда йитар бохуш дерг и атта дузуш хӀума ду иза. Ас йити аьлла, цо ша волчохь аьлча а, и зудчунна дӀахазахь, тӀаккха а йиталуш ю иза. Цо ас йити кхузза алахь, цо кхузза йити аьлла, цхьана дашца а алахь, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀогӀа ца дезаш хӀума ду иза, кхузза йити бохуш долу хӀума, тӀаккха а йиталуш ю цунна иза. И юккъе хан йолуьйтуш, ас йити, ас йити, ас йити бохуш хан йолуьйтуш цо аьлча а, тӀаккха а эццехь йиталуш ю, делахь хьожур ву цо, дуьххьарлерниг чӀагӀдеш аьлла те я муха аьлла те хьажа веза, къедан тӀе а вахана, шайн муха доьжна хатта деза цо, юхаерзо ша лууш волахь. Цундела Къуръан чохь Дала боху, أستعيذ بالله: «الطلاق مرتان فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان». Зуда йитар шозза ду, шозза бен хуьлуш дац, цкъа я шозза. Цкъа йитинехь, шозза йитинехь, юхаерзор ю цо иза, шариӀато ма-бохху. Я маьрша а яьккхина, паргӀат юьтур ю цо боху. Амма нагахь санна цо и кхузза йитахь, цунна юхакхачош яц, цуьнгара дӀа а яхана, тӀаккха кхо бутт 10 де даьллачул тӀаьхьа кхечанхьа маре а яхана, цул тӀаьхьа бен и цунна юхакхачош яц. Цундела зуда йитарехь сихвала везаш вац, цо цкъа аьлча а йитаелла ю иза, тӀаккха цул тӀаьхьа шайн юхаерзаяхь, ша дохко валахь, и дохко ялахь, шена меттиг а буьтуш, собаре хила веза. Вай хӀун до? Йитинчул тӀаьхьа, оцу тӀехь сихло я, и решени йо вай, цул тӀаьхьа маслаӀат дан гӀерта вай. Хьалха маслаӀат хуьлий хьаьжжа, и ца хилахь тӀаккха йитар некъ цул тӀаьхьа лаха безаш бу. Йитара даккхий бахьанаш ду эццехь цуьнгара довла дезаш, иштта бахьана доцуш, зуда йитар, иза доккха къа ду, тӀаккха доьзал бохабар, юкъахь долу гергарло хаддар ду, тӀаккха цундела бусалба дино чӀогӀа магош хӀума дац и, кегий нах къаьсттина сихбала ца беза, тӀаккха Дала барт цхьаъ болуш, ша реза волуш, тӀаккха цхьаьна кхетар, къастар лойла, тӀаккха зуда йитар, иза вайн махкахь чӀогӀа даьржина хӀума а ду, Дала оцу тӀехь само а йина, шайн динехь нисдойла вай. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم أجمعين.